Eh, n pun yɛlli stage maa zuɣu n yɛla taa kana tiri jilima shɛba o nyɛla musician so ŋun kpaŋdi o maŋa yila maa puuni o kpaŋdi o maŋa ka lahi tiri jilima din zuɣu lala yili yinim yi yirina n ŋɔna bi gba zaa ti tabba bɛ yɛn duhila ŋɔna yuli bɛ yɛn duhila Dagbaŋ yuli. Di zuɣu lala musicians maa ka o konko musicians pa zooi kpɛ ŋɔ pam ɛhɛn first first musicians daa dii kani la amaa bi kpɔŋ musicians pa zooya pam so a gba zaa nyɛla musician so yino ŋun bɔri ni o kpuɣi Dagbaŋ n chaŋ world maa dunia zaa ha a bi nya o ni ti yɛli ni north to the world ɛhɛn din zuɣu o nyɛla ninvuɣu so ŋun mini ni tooi niŋli o ku needila ti support. Okay, but Kamaji face ni bɛ ku yɛli maa ti bɔrila promise from Abu Sadiq and Okiro and team maa zaa ni promise ti 2024 we need kama some big promise from you guys like in yɛn niŋ binshɛɣu ti ti fans ŋɔ maa be it like new ka di album yɛn nyɛli binshɛɣu bee ti ni bɔri shɛli pam ka di nyɛ show. Actually n ku tooi promise binshɛɣu ka bi deei ka bi ka bi niŋ wa promise so pam alikawli n bala a mi gbaagi alikawli di a palli di bi ti naai yiɣisili dinzuɣu bɔhiri libigirili ka a bɔhi ŋɔ maa, amaa n lee ku mimi ni kaman niriba maa tam kaman yirina ti paligiri bɛ soli. Suhupiɛlli n-nyɛ binshɛɣu din be n sani, din ŋɔ n gba zaa mali ni n zaŋ ti ba. Ti bɔri ni ti wum shɛm m-bala, bɛ ni yɛli ni ninkurim benimi ka chɛ ba maa. Shiri yaa ni ti bihi ŋɔ ŋɔ di yaa pun yɛn po bin kara, you know, yihini ŋɔ maa ti niŋ. Okay, n tiɛha ti ni deei hankali shɛli ti ba maa sani maa, ti puhiya ka paai pam ni o ni nya time shɛli zaŋ ti ti maa. Naa deei so. Alright, thank you very much, brother. All right, that is the legendary Abu Sadiq for you on Flame Music Tag Live. We move. Like tum ni tum beri ka zia n bori nim kpɛ heaven. Kaman how?